Hürmetli ballar, kaderli ata şeyler, ondan şu online diyeylerde katnaşısı, barıgıdığla hayırlı gün. Bugün biz bir katmarlı işe tutunabız. Çünkü Ural Batır episine tiş ütünüsün, onu anlausün, onun sirine düşünüp, kineyehine ütüp inu üçün bizge tuğan tilbidi bir heybet anlarga gerek. Onun neskeligin düşünürge gerek. Şunun içinde eğer de tuğan tilbidi itmek tozluqına bilahiriken olsak da elbette epistan yükmetkehine inip gitip olmay. Çünkü ol yavay hüdver tedmehigine tügül, ekiyette tügül, ol kubayır hem büyük fehimli kubayır. Onun her yolunda, her hüdünde şol tiklem teren fikir yata. Ural Batır episin yoklağan, hem inanı heybet bilem okunum diyen baytaqına kişermen hüylöşkenim var, hırav vergenim var. Mına şol oranın anlanığıma, Oşurun nisik anlanığı tip harahan, ana bit görmeni ol, ağa bit ihtibar etmegen bit ol diyen kişiler baytaq. Eteyik Ural Batır'da kişilik dünyanın yaşayışın, Udinin seri itip haklağan, seri itip yumğan, yen şişmeden başka tağın dinde serli orun var diyek. Tağı ihtibar etmegenler, onda bit kottağı var. Oğa ihtibar etmek etkenler, çünkü tilden niskeligin hem kottun nime eken, halıqta o kott nime ağlata, oğa ihtibar etüçü bulmagan. Eğer de ihtibar etseler Ural Batır episinde bu hakta etilgen eken dep oylarlarını. Şoluk vakitta epis boyunca en korkunç zamanda nesi etip hürretlegen, öyle almay yürgen kart dep hıraham tağı akmak kileler avanda yadılgan. Kişi bir-birihim toymağan osurgula kurgumenti. Bu kart üçün bir-birinde toymau en korkunç osur. Bir-birinde toyu üçün nime kerak? Bir-birinde toyu üçün köngülün anlarga, onun tilin, tilliskeligine ötüp inerge, karашın anlarga kerak. Biz haber büyük köpter, tuğandarı bilen de tuğan tilde hüleşmey, hem bir-birinin toymay, demek şol, ölüm kütüp yürügen kart, ötkergen osurgu, bedeli kabatlamakçıdı. Belki ol kart anda osurgu tügül, amına biz yaşaysak osurgu küdallap etkendir. Demek, bir-birinde toyu üçün, tuğanlıqtı bilü üçün, yakınlıqtı bilü üçün, hem özümüzün eskitmeli eserlerimizin kineyehini anlağı üçün, biz tuğan tilimizi büyük heybet bilirge teyiştir. Onun kineyehini anlarga teyiştir. Biz onu işitip kulak menen tügül, köngül menen toyup anlarga teyiştir. Şol saktağına bizge halık işadı, hem bigirakta epistarımız, özünün ruhi dünyahın, özünün sirin, özünün kineyehin asasak. Da men tege yöneliş için bir nisegine oranda toktap gitmekçimin. Yöneliş berege gerek. Hem oşu yöneliş beru için nimelerge ihtibar eterge gerek. Ural Batır'ga demegen nık ihtibar etilgen degen hırava cevap beru için halkım hizge şunu aytam degen esbab yazdım. Anı derslik hamagatı faydalanırga mümkün. Hem eligi günde men onu kengeyttim hem Ural Batır episine bir niteklim onun ruhi dünyanın derinligine tağı adarak düşe verdim. Anı oşu günlerde belki sağara nasip olur. Olsak da uydubidin ruhi baylığımız men kadıqını usular ol kitapta alıp okurum. Bugün men Ural Batır episinde terbiye cemahına tuqtarga öleyim. Onun üçün elgile bayağı
Biz epısımızды әке тамақ етіп, жабай ижа тамақ етіп, оқырға тиіс түгіл біз. Оның әрәсәһенә төшінірге керек. Әрәсәһенә кинәһенә төшіну үшін біз ондағы персонаждардың барыһына ла кеше итеп карарга тиешбез. Мен бұға иғтибар еттім, чөнки Урал батыр бізге васият айтып қалдыра. Кеше болған затығыз дей. Не үшін кеше болығыз демей, затығыз кеше болған дей. Неме ол зат? Зат ол болмаш. Кеше болған затығыз деп, Урал батыр эпосын мен ошы пікірден шығып, өр яғынан оқып сыққам, баққан, онда қатнашқан, әлі айтып кеткенше, бүтін персонаждар да кеше. Тек олардың заттары ғында екінші түрлі. Әйтейік, Урал батыр мән шөлгендің атағы Янбике, менен Янбергі аташығы, Янбике менен Янбергі. Олар Урал батыр мән шөлгенді кеше етіп тәрбиелейдер. Кеше затлы етіп тәрбиелейдер. Тек шөлгенгені адақтан, ана шул кеше затын жоғалта бара. Не менен шығып айтамын? Янбергі Урал батырдан шөлгенде бик алыс yolға әгірлеп одатқан сақта, ол ненде мақсатына одатта Ен шишмәне табырға. Ен шишмәнің yolын білусі Хомайды табырға жібер ал. Мәшіл сақта екі ұлында ол Арысланға атландыра. Деме ол Арыслан да символ. Демек, екі ұлына ол Арыслан жүрәклі етіп жібер одан жолға. Екі ұлында ол Арыслан жүрәклі әйбәт ерітіп тәрбиелейін деп ойлаған. Адақтан демек еліп сыға, адаққа тіклім, Урал батыр Арысланна атланып жүрей. Hem ең адақтан ғына Арысланды ол Ақбұдатқа алмаштыры. Демек ол Арысландан Ақбұдатқа атлана. Шөлген Арысланым хүрлікті деп, 3 тақыр хүрлікті Арысланым деп, Арыслан бек қаты етіп тұқмап, қалдырып беті. Демек ол өдіндегі Арыслан жүректі жоқ еді, өді жоқ еді. Hem адақтан Зәрқұм менен екігі бірді еуге атлана. Демек, шөлген Зәрқұм кемеліне түші. Зәрқұм кем ол? Зәрқұм бірсе елан бола, бірсе кіші бола, түрлі суретке ені. Асылда ол бар ол кіші. Тек аның заты кіші түгіл. Я елан затлы болып кете, я екінші бір тағы яне затлы болып кете. Мына шундай ол елан. Елан тамақ түрліге елене ала. Әмі Зәрқұмды барылыр кіші етіп бір көз алдына келтірге тиішпен. Зәрқұмдың атағында, оны ұратып алған башқа дейеу еландардыла барығында бәд кіші етіп қараға тиішпен. Шул қуақытта әзіраққа аждаха тепкіне түгіл, ол аждаха затлы кіші. Қаққаға елан затлы кіші, дейеу затлы кіші. Hem Урал батырдың васиятынан сығып айтақ, біз немәштерге тиішпен, біз кіші затлы кіші хамақ болырға тиішпен. Hem şu Урал батыр епісінен өр яңынан оқып сығып, қаққаға несік тәрбиелеген Зәрқұмды, Янберді несік тәрбиелеген Урал мен шөлгенді, Самырау несік тәрбиелеген екі қызды, екі хелевалар, Құш затлы кішілер, құш затлы қыздар. Алар күнахы, алар дүнияға шул тіклім матыр көзден қарайлар, олар үшін дүния құштар, дүния хымақ. Бірінде яуызлық жоқ, hem кішілік дүнияғына олар фәқат матырлық қына алып келетірған заттар. Құш затлы хымай менен, құш затлы айғылы олар. Демек, құш көңілі кішілер. Нашылай етіп, әгер де біз
Хәҙер Урал батыр эпосын яңынан ҡарайбыҙ икән, ул саҡта иғтибар итергә тейешбеҙ. Йән бирҙе малайҙарын нисек тәрбиәләгән. Һәм ни өсөн Шүлгән аҙаҡтан кеше затлы түгел, арыҫланын үлтергәндән һуң, туҡмаҡ ҡалдырғандан һуң дейеүгә атлана. Дейеү кем? Дейеү ҙә барыбер, дейеү затлы кеше. Тимәк, Шүлгән кеше затлы булыуҙан сығып, уның йөрәгенә, уның күңеленә, булмышына икенсе фекерҙәр, яуызлыҡ фекере ултыра башлай. Бына шуны күрһәтеү өсөн ул Зәрҡүн менән икеһе бер дейеүгә була. Ҡәһҡәһә улын нисек тәрбиәләй? Ҡәһҡәһә әйтә, әгәр ҙә һин Һомайға өйләнгең килһә, һин матур егеткә әйләнергә тейешһең. Матур егеткә әйләнеү өсөн гонаһһыҙ боланды йоторға тейешһең. Тимәк, кеше икенсе йәндең йәнен ҡыйыу өсөн, йән эйәһенең йәнен ҡыйып, һин үҙеңә матурлыҡ ала алаһың. Бына шундай тәрбиә алған Зәрҡүн. Һәм аҙаҡтан ул Урал менән яҡынайып ҡарай, ләкин Урал Зәрҡүндең кем икәнен, ниндәй затлы икәнен тиҙ генә һиҙә, уның менән бергә булмай. Шүлгән Зәрҡүн затлыға әйләнә барған кеше, ул Зәрҡүн менән дуҫлашып китә. Һәм шуға иғтибар итергә кәрәк, дейеүгә икеһе бергә, хәҙер бер үк фекерле, донъяға бер үк ҡарашлы, фәҡәт яуызлыҡты ғына үҙ иткән, яуызлыҡты өҫтөн иткән Шүлгән менән Зәрҡүн бер дейеүгә атланып китеп барған саҡта, Зәрҡүн Шүлгәнде үлтереү хаҡында уйлай. Икеһе бер үк дейеүгә атланған. Һәм Шүлгән Урал батырға ант итеп, васыяттар биргән саҡта, Урал батырҙы юҡ итеп, уның көсөн үҙ ҡулына төшөрөп, Һомайҙы үҙ ҡулына, Аҡбуҙатты, Булат ҡылысты үҙ ҡулына төшөрөп, бөтә көстө һәм бөтә донъяны яулап алырға уйлай. Нисәмә төрлө уйлы. Урал батыр ул фәҡәт кешелеккә, кешелек донъяһына яҡшылыҡ ҡына эшләргә ынтылған кеше затлы кеше. Бына кеше затлы тип әйтеү, бына шунан килеп сыға. Тимәк, уның булмышы кеше. Кеше тигәнгә ниндәй фекер һалынған эпоста? Кеше ул яҡшылык тигән һүҙ. Кешелеклелек, кешелекле донъя ҡорғау Урал батырҙың хыялы. Ләкин ул бер яҡлы, ул күбеһенсә үҙенең физик көсөнә генә таяна. Ул үҙенә ҡаршы эшләнгән яуызлыҡтың барлығында, уны юҡҡа сығарасағында, был яуызлыҡтың уйламай, аҙаҡтан ғына иҫенә төшә. Аҙаҡтан ғына беҙгә биргән васыятында ул ошо хаҡта әйтә. Уйым күлдәрҙең һыуын эсмәгеҙ, ти. Уның эсендәге аждаһалар, эсендәге дейеү йыландар бенең эстән ашаны, ти. Был нимә тигән һүҙ? Был асылда һөйәһә, бына төрлө мәғлүмәттән килгән төрлө хәбәрҙәр. Беҙ ышанып барған, ҡайсы саҡта шул тиклем оҫта итеп ышандырған хәбәрҙәр тыңлайбыҙ һәм рухи яҡтан һана барабыҙ. Бына шуны күҙәтеп әйткән Урал батыр. Рухи яҡтан һыныу бөтөрҙө мине, ти. Ул эске үпкә бауырын, йөрәген ашау тимәй, рухи яҡтан һыныуҙы әйтә. Шундай фекерҙәрҙе аңлап, фекерҙәр күп Урал батыр эпосында. Мин ошо китапҡа яҙғанмын. Ләкин бына әле бөтәһен дә әйтеп бөтөрөп булмай. Ләкин шулай булһа ла, һеҙ ҡайһы берҙәренә иғтибар итегеҙ. Әйтәйек, Урал батыр, ул беҙ йәшәгән донъя, беҙ йәшәгән ер, һыу, беҙ йәшәгән тауҙар, Урал батыр. Һомай, ул беҙҙең рухыбыҙ символы. Аҡбуҙат ул рухи ныҡлыҡ. Ошо Аҡбуҙаттың
Humay, hem Humay'dың әсәһе Кояш кулында булуы, оның Humайга көчүе, Humayдан һәм Урал батырдан туган балаларга торып калуы Акбудаттың. Менә бул безнең рухи көчебез. Бул безнең ихтияр көчебез. Тимәк, Humay ул ихтияр көчен туплаган зат. Һәм ошо ихтияр көчен Humay бездә тәрбиялей. Акбудат ул безнең ана шул рухи ныклыгыбыз. Булат Кылыч ул безнең көчебез. Арслан ул арслан йөрәкле. Ул ныклык, ул йөрәктән көче. Менә шулай без әгәр дә Урал батыр эпосында һәр образның үзенең символын, нимә әйтергә теләгән халык аның менән кинәяһен аңлап укысак, biz бөтенләй икенче яктан киләчәкбез Урал батыр эпосына. Аның без һәр юлынан, һәр строфаһынан, һәр һүденән мәгънә табып, бәй, был шул хакта әйтелгән икән дигән һәгымта яһаячакбыз. Ни өчен әйтик? Әзрәкә диюдәрен җыеп алалар, әзрәкә коттауына я. Коттау димәк әзрәкәнең кулында. Җыеп алалар, безгә ничек булса ла Акбудатты я кулга төшерергә кирәк, я җир йөзеннән юк итәргә кирәк ди. Димәк, Акбудат димәгән ул, әгәр дә Акбудатты кулга төшерергә яки җир йөзеннән юк итәргә кирәк икән, ул халыктың рухи көче. Халыкты рухи көч яшәтә. Физик көч кенә түгел, рухи көч. Ике бөек көч яшәтә халыкты. Рухи көч һәм физик көч. Рухи көчең юкка сыктымы, һин үләһең бар. Урал батырга мак. Шуга Humay кыш безгә мөмкин тиклем Урал батырның ошо васыятын ныклап аңлатырга һәм уның рухында тәрбияләргә тырыша һәм уның хаталарын әлбәттә исәпкә алу кирәк. Адактан Humay кыш әйтеп куя. Йыландар, диюдәр, тагы баш калкыта башлагас, Урал батырның 4 улы, Хакмарды беләбез бит инде, ул Айһылымда шүлгәнде улы, ләкин Уралда бар, ата тип рухи атаһы була, ул ата тип йөртә һәм Уралдың улы һанала. 4 улы хәзер был явыз көскә каршы сыкмакчы була һәм Идел атайымдың Акбуды миндә, Булат Кылычы кулымда, мен шүлгәнгә каршы сыгам, явызлыкты мин юк итәм дип. Кылысын һелтәп килеп сыккас, һаванан күктән Humay кышы сып килә. Һәм ул әйтә, явызлык яшәгән, бар ул һәм яшәячәк. Уга каршы сыгып кына без халыкка азатлык яулап ала алмайбыз. Без үзебезне дә бөтөрәбез дигән фикер әйтә. Без яшәү өчен, яшәү сыганагы һау табу өчен, гомумән һау ул яшәү сыганагы символы икенче юлдар эзләргә тиешбез. Һәм егетләр буны аңлай, һәм 4 елга ярып җибәрә. Һауһыз интеккән зар булган халыкка улар һау юлы яры. Менә шулай итеп, фақат физик көчкә генә ышанып, үзеңде юк итәргә түгел, акыл менән эш итәргә, икенче юлдарын эзләргә дигән фикер һала Humay кыш. Әгәр дә мин тагы бер тапкыр әйтәм, телдең нескәлеген, Урал батыр эпосының кинәяһен тәрән төшенеп алһак, унда бүтән һораударга ла җавап таба аласакбыз. Әле мин шулай итеп язгандан соң бер укысым һораган, бүгенге көндәге үлем турасында, менә авыру турасында һүз бармы монда? Әлбәттә, анда тураннан-тура әйтелмәй. Ләкин бындай күренештәр хакында һүз барга, чөнки гомер буе кешелек дөньяһы күпме яшәй икән, анда яшәү дә бар, анда үлем дә бар. Һәм һаятҡан әйтмешләй,
Безгә яшәү мөмкинлеге бирелгән табигатьтән. Инде яшәгәһе килгән һәр кем үз юлын тапһын, үз яйын тапһын ди. Шүлгән иң алактан үзенең яклылары кәми башлагас, мин үлемде дус итеп алайым әле. Тейдә үлемде файдалана башлай. Менә ошулай дип ипләп кенә, матур гына итеп, һеңдереп кенә эпоста кешелек дөньясындагы булган бөтен күренештәр турында ла фикер бар, уны табып була, уны аңлап була, һәм юнәлеш бирү өчен әйттем бит инде, ошо китабымда мин сыгардым һәм тагы киңәйтеп сыгарасакмын. Инде һорауларыгыз килеп сыга икән, мөрәҗәгать итегез. YouTube каналда бармын, сайт бар минең, үземнең шәхси биткә язалар. Мөмкин тиклем, белгән тиклемен мин һеҙгә аңлатырга тырышырмын. Әлбиттә, мин барыһын да беләм, бөтәһен дә төшөнәм дип әйтә алмайым, ләкин һеҙҙә килеп торган һорауҙарға һәр хәлдә мин җавап бирергә тырышырмын. Әгәр белмәйем икән, аңламайым икән, мин ошо һорау буйынса эҙләнә башлайым. Эҙләнәм һәм барыбер һеҙ биргән һорауға җавап бирергә тырышам. Бөгөнгө көндә интернет селтәрләре бик зур мөмкинлектәр аса. Урал батыр эпосы тураһында язмайҙар икән. Үҙҙәренең ижады тураһында язалар, йәки философтар, ғалимдар, кешелек дөньяһы менән шөғөлләнгән, кешелек дөньяһының йәшәйеше менән шөғөлләнгән башҡа ғалимдар, улар хаҡында уҡырға, унан фәһем алырға һәм һығымта эшләргә тулы мөмкинлек бар. Рәхмәт иғтибар өсөн һәм артабан киләһе дәрескә һеҙ дәфтәр алығыҙ, ҡәләм алығыҙ һәм бына ошо символдар тураһында мин һеҙгә яҙҙырырмын. Ҡайһы йәниәһе, ниндәй символ. Һәм беҙ мәктәптәргә Урал батыр мәктәбе асып, унда Урал батыр һәм Һомай ҡош, Һомай һылыу тигән ҡорҙар асып ебәргәнбеҙ икән, ойошторғанбыҙ икән. Беҙ, тимәк, үҙебеҙҙе Урал батыр рухында һәм Һомай рухында тәрбиәләрбеҙ дигән өмөт бар. Киләсәк, әгәр беҙҙең ошо эпос геройҙарының Урал һәм Һомай рухында тәрбиәләнә икән, беҙҙең өмөтөбөҙ бар. Йәшәргә, халыҡ булып йәшәргә, мин йыш ҡына әйтәм, ҡояш ғүмере теләйек халҡыбыҙға һәм йәшәргә ынтылайыҡ. Рәхмәт.